Hello ripengrang, anga da·o second round-na video-ko tariatenga. Na·simang video-ko nimingna second round-oba ra·na gita man·gen ne. Da·alni tarikde 10 ja 5 2023. Joljol anga na·simangna house-ko on·atenga, ia second round-na ne. House-ko 6 aro 1. Ending-ko 0 aro 9. Da·ode na·simang iankon tarie kal·bo, 09 49, 16 61, 60 06, 69 96, 10 01. Da·ode direct number-ba anga iankon on·ataigen. Skanggipa 26-ko on·atenga. Uni ja·mano 60, 69, 10, 19. Mingbonga number-kosan anga on·atenga. Iarangko na·simang ulta pulta dake ra·na gualnabe ne.